ástæða til að venda ákveðin svæði í Reykjanesbæ vegna menningarsögulegs mikilvægis. Í júní 2016 gaf forsætisráðuneytið út reglugerð verndarsvæði í byggð. Með því átt við byggð innan afmarka svæðis sem nýtur sérstakrar verndar samkvæmt ákvörðun ráðherra. Starfshópur vinnur nú að tillögu að elsti hluti Keflavíkur verði lýstur verndarsvæði í byggð. Markmiðið með því að venda og hlúa að sögulegum forsendum bæjarins. Sögulegt umhverfi hefur mikið félagslegt og efnahagslegt gildi fyrir sveitarfélög, eykur aðdráttarafl hverfa og bæjarhluta og eykur þannig lífsgæði. Verndarsvæði í byggð verður iðulega eftirsóttur áfangastaður ferðamanna og þar skapast ný tækifæri. Á sýningu í Dús safnahúsum sem ber yfirskriftina Reykjanesbær verndarsvæði í byggð gefst íbúum kostur á að láta rödd sína heyrast og koma með tillögur framtíðar ásýnd gamla bæjarins sem verða grunnur að umsókn Reykjanesbæjar verndarsvæði í byggð. Fjölmargir hafa lagt leið sína á sýninguna og skilið þar eftir hugmyndir sem síðar verður unnið úr. Meðal annars hafa grunnskólanemendur tekið þátt í verkefnum og mótað sínar hugmyndir hvað þeir vilja sjá á Keflavíkurtúninu framan við Dúshúsin. Helgi Vaff Viðarsson Bíring hefur farið með grunnskólanemendur í gegnum sýninguna verndarsvæðin. Hvernig hafa nemendur bæjarins verið að upplifa þetta? Þau hafa bara upplifað þetta vel og verið áhugasum, mjög áhugasum og þegar ég fór með þau hérna í gegn og gaman að heyra svona fyrstu hugmyndir hjá þeim. Hvað fóru strax á flug, þannig að þetta var flott hjá þeim. Hvernig sjáðu fyrir sér framtíðar uppbyggingu á Keflavíkurtúninu hérna við byggðasafnið? Sko það er svolítið misjamt. Sko. Það allt frá því að vera sko, verslunarmiðstöð með, en öll voru þá sammála það að grafa upp fornminjarnar sem að finna hérna á túninu. Og öll vilja hafa þetta sýnis, en hvað fyrir ofan, sko, hvort það sé lítið kaffihús eða gler yfir verslunarmiðstöð, þannig að En það eru sammálinn það, það eru leiktæki, það eru útivistarsvæði og fornminjarnar verður til sýnis á staðnum. Þau sjáðu þetta svolítið svona fjölnota fyrir sér? Já, mjög fjölnota og eru til í að sjá þetta byggjast upp. Þessi sýning hérna í Dús verndarsvæði byggð, hverslega sýning þetta? Hér inn í þessari sýningu farið svona lauslega yfir sögu Keflavíkur fyrst og fremst. En eins og veggurinn hérna fyrir aftan mig, að þar getur fólk komið með sínar hugmyndir hvað það vill setja á túnið, gera með túnið. Og að vísu hefur fengið svona kveðjur erlendis frá áveginn líka, gerir það bara gaman. En síðan eru krossar svona sambærilegir aðri tveir hérna inni, annars vegar fyrir Ásbrú og Hafnir og hins vegar fyrir Njarðvíkurnar, bæði ytri og innri. Þannig að fólk getur komið hugmyndir verndarsvæði byggð á þeim stöðum. Veistu eitthvað hvernig verður síðan unnið úr þessum hugmyndin sem að hafa komið fram? Já, nú verður þessu safna saman og það verður ekki skýrsla sem verður kynnt hérna í maí væntanlega og mjög líklega þá hérna í Dúshúsum í eitthvað fyrir íbúum og sem sé niðurstaðan út úr þessu hugmyndavinnu sem að íbúar hafa verið að taka þátt í hérna með okkur. Og það verður gaman að sjá hver held að loka niðurstaðan verður. Þetta verkefni sem að Minjastofnun Íslands stendur fyrir og það felur í sér að búa til taka frá svæði inn í þéttbýlinu þar sem vendað og þá erum við hugsa allt umhverfið, ekki bara einstök hús, heldur að búa til svona litlar heildir sem að mynda svona skemmtilega svona fítus að við fyrir eins og bæjarfélagi hér þar sem við getum verið útvistarsvæði, ferðaþjónusta, alls konar og búa til svona svolítið heildræna myndir. Þegar fólk heyrir tala vend, þá kannski bara hugsar að það má ekki snerta við neinu, þetta er kannski ekki alveg svoleiðis. Nei, þetta er ekki alveg svoleiðis, þetta er meira svona skipuleggja, þannig við séum svolítið samtaka í því hvernig við þróum svæðið og hugsum fyrir því að það sé ekki svona og hins einn heldur að það sé styðji þessa hugmynd að þetta sé svæðið það sem fólk vill sækja. Þetta er svona miðbæjar stíllinn svolítið, þar sem fólk hefur gaman að koma eða útivistarsvæði. Þannig það er aðlega verið að hugsa að við sem ekki eyðileggja fyrir okkur möguleikana að byggja svona upp. Núna í svona fyrsta áfanga þessa verkefni sinni Reykjanesbæ eru það að skoða svæði hérna í gamla bænum í Keflavík, Keflavíkurtúnið og næsta umhverfi. Hvað viljið þið sjá þar? Já, við viljum sjá það náttúrulega einhverju uppbyggingu. Eitthvað sem að minna okkur á hvað þetta merkilegt svæði
Hér elstu leifarnar af byggð í Keflavík og væntanlega hérna bær allavega frá kannski 15. öld, 16. 17. við vitum ekki alveg hvenær, við viljum fara í fornleifa rannsóknir og skoða þetta og gera svolítið vel í kringum þetta. Það sé ekki bara einhver hóll sem enginn veit hvað nema einhverju fræðingar, heldur allir bæjarbúar geti líka notið þess. Þannig þetta hugmyndin, það þessi úti, þetta útivistarsvæði hérna fyrir ofan dúsursinn. Og kannski tengja þá öll þessi gömlu hús sem við erum búin að vera að gera upp hérna síðustu ára tugi. Og þið eru að kalla eftir hugmyndu frá bæjarbúum, hvað megi gera? Já, við erum mjög ána með að hafa fengið góður undirtektir og ég held að sé algjört lykil atriði að vera opin fyrir fleiri hugmyndum, okkur dettur eitthvað í hug, en það kemur svo margt ef fólk kemur með sjálft með hugmyndir og við vorum að skoða með þetta sem að krakkarnir voru að koma fram með, eins og allir sér leiktæki. Þeim dættu þetta náttúrulega í hug og alveg frábært að gera þetta þannig að fólk vilji koma hingað og vera hérna. En þið í framhaldinu af Keflavíkurtúninu þá ætlið að skoða fleiri svæði í bænum? Já, það náttúrulega koma alveg ljós, leiðu við fórum að tala þetta, það náttúrulega fullt af svæðum hérna innan þessa bæjarfélag sem eru alveg þessi virði að skoða með þessum gleraugum, hvort sem þau eru líst sérstaklega sem verndarsvæði eða ekki. En ég held að sé mjög áhugavert að skoða svona ákveðna staði það hvort við vildum halda þessu svipmóti til að eiga svolítið söguna líka í bænum. Meðal annars hefur Pattison flugvöllur skotið upp kollinum, þið viljið kannski bara haldi hann? Já, það mjög spennandi svæði og ég vona innilega að það verði hægt að halda í einhvern hluta af því svæði óbreyttu. Því ég alveg viss að framtíðar kynslóður sjá mikla möguleika að gera þetta skemmtilegu svæði, útvistarsvæði og ýmislegt takt að vaksa þarna upp en það þarf svona að hafa takat svolítið frá. Hvaða önnu svæði ætlið að skoða í framhaldinu? Við skoðum til dæmis eins og tjarnirnar inn í Narvík, allt það umhverfi, það mætti alveg gera svolítið mikið fyrir það. Hafna þorpi sjálft, það mætti kannski bara næst í lýsa því yfir að það væri verndarsvæði byggð. Kannski það svona full langt gengið, en þar eru mjög flottir hlutir. Þannig við tökum bara þessa þrjá þætti og það má örugglega finna fleiri sem bæja búið að þekkja á eigin raun. Þá bara að gera til dæmis að koma á þessa sýningu hérna í dú safnahúsum og koma með sína hugmynd. Algjörlega og bara koma með nógu mikið á hugmyndum, þannig verður nógu mikið úr að móða. Ég held að sé miklu meira heldur við gerum hvað grein fyrir sem hægt væri að hugsa vel og byggja upp þannig að það njóti sín. Sýningin Reykjanesbær vendar svæði í byggð stendur til 15. apríl næstkomandi og opin alla daga frá klukkan 12 til 17. Ókeypis aðgangur á sýninguna.